Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mara biasa sindeqman te pada bareng-bareng dengeran dirite hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Te pada bareng-bareng nyampeang puji syukur oleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq nyade ite berbagai macam nikmat, sehingga leq malem sine malak mu ite pada bareng-bareng bermuzakarah. Alhamdulillah, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, malem sine te meleq bulan baru, yaitu bulan Rabiul Akhir. Insyaallah, malem sine ite balik kisaran tanggal 5 bulan Rabiul Akhir. Tesyukur oleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngajar ite, siq bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, karena ite dalam suasana Rabiul Akhir, sebelumne ite leq bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kajinte dua pertemuan malam Jumat, ya, tentang kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan kehidupan-kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malem sine te pada coba seimbangang ketika naraq kelahiran, araq kematian. Nggih, ketika naraq kelahiran, kehidupan araq kematian. Jadi, te bicara lebih awal tentang kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, malem sine te coba kaji tentang akhir kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, untuk sine materi kajian te saat sine, Quran surat Al-Maidah ayat 3. Ya, Quran surat Al-Maidah ayat 3. Bercerita tentang, ya, tahun-tahun, ya, saat-saat, ya, tahun-tahun masa gina berpisah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanca para sahabatne. Paling firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran surat Al-Maidah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, menurut para ulama tafsir, bahwasana ayat sine turun ketika Rasulillah sallallahu alaihi wasallam gawe sopoq ibadah arane ibadah haji. Ya, ketika Rasulillah gawe ibadah haji, araq pegawean haji, menurut ulama fikih bahwasana salah satu rukun haji sine adalah wukuf leq padang Arafah. Nabi bersabda dalam hadis, "Al-hajju Arafata," haji sine adalah Arafah. Ya, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam ya leq padang Arafah, dengan riwayat Nabi te dongaq langit, ketika dongaq langit, ternyata Jibril alaihi salam turun, joang Nabi te firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran surat Al-Maidah. Ya, mbe ya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima ayat sine, sampeangne siq Rasulullah tipaq para sahabat, le senengne sahabat. Luar biasa senengne para sahabat dengar berita, dengar ayat sine. Ya, kembeqne ampoqne seneng, karena lamun te perhatiang ayatne, "Al-yauma," leq jelo sine. Ya, dengan ngaji tata bahasa Arab, yaum sine zaraf zaman, zaraf aranne. Siq aran zaraf zaman huwa ismu zaman al-mansub bitakdiri fi ngene. Ya, ia adalah isim zaman jelasan suatu masa. Ya, ia adalah baris atas dengan takdir fi, maknanya pada. Yang pernah al-yauma, pada hari ini. Akmaltu lakum dinakum, kusempurnayang leq side pada agamande. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kusempurnayang leq side pada nikmatku. Wa raditu lakumul Islama dinan, redo aku, seneng aku Islam sine sebagai agamande. Jadi lamun tuah ngerti ayat sine, yang pernah seneng para sahabat sine kumbeqne, karena Al-Quran berbahasa Arab yang jelas, ya, dengerne siq dengan Arab ngerti ya, yang pone bergembira dengan Arab sine ketika nendengar ayat sine. Sehingga ne demen coba leq jelo sine, saat sine wah keputusan dengan Allah, ya wah sempurna agama sine, ya kesempurnaan nikmat side pade ngene, wa raditu lakumul Islam dinan, reda aku Islam sine sebagai agamande. Leq saat-saat mayoritas sahabat sine seneng, ternyata salah seorang sahabat, Abu Bakar Siddiq, sedih, ya. Ya, sedih Abu Bakar Siddiq. Ya, di ketika sahabat bergembira, Abu Bakar Siddiq merasa sedih. Sehingga kenoqne siq sahabat bekande sedih, "Wahai Abu Quhafah, ya, ndeq seneng ke bahwa agamante wah sempurna? Ya, ndeq seneng bahwa Islam sine Allah reda Islam sebagai agamante?" Jawabne siq Abu Bakar Siddiq sine, "Ndeqne masalah sine. Perhatiang ayatne, akmaltu wah sempurna. Lamun wah sempurna, ine yang badaq ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa gin te berpisah wah kance Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena lamun wah sempurna syariat sine ngene, wah selesai tugas kerasulan. Wah selesai wah tugas Rasulillah. Lamun wah selesai, wah selesai wah tugas Rasulillah lamun wah sempurna ngene." Jawaban dengan Abu Bakar, "Si sedihangku mare basante sine, lamun te berpisah kance Rasulillah, ngenini kita ngene kompak te, ya? Nini kita ngene bareng-bareng te, ngene mare basante." Ya, ketika ne masih Rasulillah, masih te bau ngene kumpul-kumpul. Masih te berjamaah araq mimpin ite. Lamun ninggal Rasulillah, nini kita pada ngene pacun te taat beribadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini kita ngene persatuan te. Kira-kira ino gambaran dengan sahabat Abu Bakar Siddiq. Berarti setiap naraq kesempurnaan, pasti araq kekurangan. Mare basante ayat sine sebuah isyarah yang badaq ite gin te berpisah kance Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampeangne siq sahabat tipaq Nabinte, apa dengan pendapat dengan Abu Bakar, benarangne siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Angkan tahun, pada tahun Nabinte sino berhaji, tahun ke-10 Hijrah. Tahun ke-10 Hijrah, Nabinte sino berhaji, 11, ya, 11 Hijrah sino, Nabinte ninggal dunia. Tahun ke-11 Hijrah, Nabinte ninggal dunia. Tahun ke-10 Hijrah, Nabinte gawe ibadah haji, haji pertama sekaligus haji terakhir, karena Nabinte araq sekali nenggawe ibadah haji, laguq model haji sino telu lueqne, ifrad, tamattu, kance haji kiran ngene. Enggak sekali Nabinte berhaji, laguq model haji sino telu lueqne. Ya, jadi Nabinte tahun ke-10 Hijrah, Nabinte sino berhaji, tahun ke-11 Hijrahne, Nabinte sino ninggal dunia. Walaupun leq ayat sine, ini si terkenal wahyu terakhir turun tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walaupun araq pendapat selain ngenang, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Pendapat ulama, ya ayat terakhir turun. Bahkan araq pendapat ulama ngenang leq Al-Baqarah, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ini pendapat-pendapat ulama tafsir tentang wahyu atau ayat terakhir tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq si masyhur, ini Quran surat Al-Maidah ayat ke-3 sine. Ndih. Ini ayat sine yang badaq bahwa Nabinte wah selesai tugasne, selesai risalah, wah sempurna agama sine, pembadaq bahwa Nabinte yang semendaq gine ninggalang dunia sine. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pada akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badaqne siq para sahabat. Ini si penting te muzakarahang saat sine, si tekaji. Ndih, akhir-akhir kehidupan Rasulullah, beberapa sahabat dengar Nabinte, araq dua dengerne, araq telu dengerne ucapan terakhir Nabinte. Angkan tiang ngumpulang ye, ning tiang kurang lebih lima enem lueqne pesan-pesan terakhir, detik-detik terakhir, pesan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat si hadir saat sine, tipaq umat Islam secara keseluruhan. Apa pesan Nabinte sine? Pertama, ittaqullah, bertakwa kepada Allah. Si kedua, Allah, Allah, ngena dalam keterangan hadis. Ingetang bahwa ndaq de pada lupa nginget Allah. Si keteluna, as-salat, as-salat, ndaq lupa pada sembahyang. An-nisa, an-nisa, jaga dengan ninenu, ya. Jaga dengan ninenu. Wa ma malakat aimanukum, bareng jaga dengan si jari, apa arane, si jari tanggunganda. Beruq Nabi ngenang ummati, ummati, umatku, umatku. Ini ya, lamun te baca sebuah hadis, araq dua telu kedengaran, apa arane, pesan terakhir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tecoba kaji urai sekeq-sekeq nandih. Laguq ini menurut pengetahuan kemampuan tiang, tentuna, nggih, kemampuan tiang memahami keterangan-keterangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq akhir hayatne. Nabi ente pertama na, "Ittaqullah," de pada bertakwa kepada Allah. Apa arti takwa sine? Gawe perintah, jaoqang larangan. Ya, gawe perintah, jaoqang larangan. Ya, karena takwa dengan sing gawe perintah, jaoqang larangan sine tersebut ya muttaqin, dengan si bertakwa. Yang pada dalam Al-Quran, "Al-jannatu uiddat lil muttaqin," surga sine terjanji leq dengan si bertakwa, dengan sing gawe perintah, dengan sing jaoqang larangan. Tentang takwa, tiang nyampeang dua hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis pertama dengan sahabat Abu Zar Al-Ghifari. Ya, dengan sahabat, ya, riwayatan si Imam Turmuzi. Menurut Imam Turmuzi, hadisun hasan. Wa fi ba'din nushi, ngena leq sebagian kitab-kitabne sine, hadis ini hasanun sahih, yaitu hasan sahih. Hasan sahih hanya istilah leng Imam Turmuzi, ulama hadis, hasan, sahih, dhaif, maudhu. Hasan, sahih, ngena nyebut ya. Mun ndeqne hasan, sahih, lamun sahih, hasan, lamun Turmuzi, hasan sahih. Ye pen ungkapan Imam Turmuzi, salah seorang ulama hadis. Jemaah sekalian, lamun te nyebut ulama hadis ini, mun te nyebut Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasai, Turmuzi, dengan jenius sarang, dengan pinter. Ya, dengan jenius leq bidangne. Ya, pinter setiap nyebut ya. Otakne leq atas otak rata-rata dengan. Ya, lamun te nyebut para ulama hadis ini. Angka leq Imam Turmuzi riwayatang dengan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang takwa, Nabi bersabda, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de. Suruqne si Nabi ne. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de. Tejari petani, bertakwa kepada Allah. Tejari pedagang, bertakwa kepada Allah. Jari apa-apane sine, mbe-mbe taoq ta, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq ta. Lamun ya perintah gawe, lamun ya larangan tinggalang ya mbe-mbe taoq ta. Ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq ta. Misalnya tiang contohang, mun de jari pedagang, pedagang sesuai dengan tuntunan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kanggo gawe, lamun kanggo tinggalang. Ini takwa. Apapun pegawean ta, apapun profesi ta sine, perintah Nabi ta, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de. "Watbi'is sayyi'atal hasanat." Ikutin sayi'ah sine si kebagusan, si hasanat. Apa sayi'ah? Kelengean-kelengean. Ikutin ya si kebagusan. Pengertianne, pertama, yen te pada gawe kesalahan, bertaubat kepada Allah. Ndaq ne berlanjut kesalahan sine. Ndaq ne berlanjut kesalahan sine. "Watbi'is sayyi'atal hasanat." Yen araq kesalahan, apa keterangan hadis, selain "At-taibu minaz zambi kaman la dzanbalah." Sai siq bertobat dengan satu dosa, seolah-olah ia ndeqne merdosa. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Sai siq bertobat kena satu dosa, seolah-olah ia ndeqne berdosa. Maka Nabi na, "Watbi'is sayyi'atal hasanat," ikuti ketidakbaikan sine dengan kebagusan. Tiang gitaq dalil sine, dalil umum, yampoq dengan-dengan toaq te silaeq. Lueq dengan mena dengan toaq ngene kenene salah doang, ndih. Lueq dengan pemahamanne kene. Dengan-dengan toaq te laeq, lamun araq dengan begawe, ling tiang. Begawe nyunatang, begawe ape no. Lamun dengan begawe, coba lamun te begawe, mancane dateng ling tiang jejenu. 5 menit, 10 menit kan ndeq tetedoq ngeraos ite. Heh? Ngeraos ite. Te ngeraosin dengan seno gibah, dosa ino. Ndeq naraq dengan begawe tokol-tokol tedoq. Ndeq naraq dengan begawe tokol-tokol ngaji ndaraq, pasti ne ngeraosin sendendeq. Nike terang sok te nyebut dengan luar, dengan ndeq niti tegibah arane sino. Angkaq setiapne selesai dengan suruqne zikir doe. Kebagusan. Watbi'is sayyi'atal hasanat. Ini dalil umum arane, setiap sesuatu si ndeqne bagus sino, ikutin si kebagusan. Tamhuha dengan hadis, insyaallah terhapus kejahatan sino, si kebagusan sino. Tanpa tesadari, jemaah sekalian, te begawe suwe ngobrol-ngobrol, suwe te nongkrong-nongkrong, raos, ngelantur raos te, lueq pembicaraan te. Yampun suruq ke zikir setelah de sino, zikir doa. Zikir doa sino kebaikan. Zikir doa sino hasanat. Kedaka beruh te pade ngeraosin sendendeq sino memang sebuah kesalahan ketika tikutin si kebagusan, tamhuha nyebut si hadis, terhapus sayi'ah sino, si hasanat sino. Sai ite pade lalo tasyakuran, lalo walimah, lalo begawe, ndeq te pade ngeraos. Heh? Angkaq payus araqan dengan toaleq sino, setiap te begawe araqan zikir. Zikir sino kebaikan. Ya, kebaikan-kebaikan. Diharapkan ketika naraq kesalahan si te pade lakuang sino, ketika te zikir doa, tamhuha, terhapus kesalahan sino karena perbuatan kebaikan si pade gawe te. Luar biasa dengan toaq. Ya, ajar lagu ilangan te tata cara no. Ya, ilangan te tata cara setiap naraq kegiatan-kegiatan tasyakuran, araq kegiatan zikir doa sino, zikir ini adalah sebuah kebaikan. Harapan dari hadis ini, sesungguhnya mengikuti kejahatan dengan kebaikan, tamhuha, ngena terhapus kejahatan dengan sebab kebaikan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan bergaullah dengan manusia dengan cara yang baik. Telu leq hadis ini ajaran Nabi ente. Pertama, suruqne ite bertakwa kepada Allah, mbe-mbe taoqte. Si keduane ikutin sesuatu si ndeqne bagus sino, si kebaikan. Insyaallah, sesuatu si ndeqne bagus sino tamhuha, hapusne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ketelune, khaliqin nas bi khuluqin hasanin, te pade berakhlak, ya, te pade bagus akhlak te leq sama manusia. Suruqne ite, mun te pade bergaul, ne bagus akhlak te. Karena kumbeq ne pade bimbing ite sine, beda-beda tempat, beda-beda kebiasaan, beda-beda adat. Ling ulama ahli usul fikih, al-adatu muhakkimatun, adat sino bau ya jari suatu hukum. Adat sino, dua model adat, araq adat ndeqne bagus, araq adat bagus. Nah, adat bagus ini si te pade jaga, si te pade pelihara. Ndih, ndaq kite pantok mati, selapuq adat paran te doang salah, keliru ino. Selapuq dengan bedoe adat, selapuq negara bedoe adat, selapuq daerah bedoe adat. Ada araq tata cara kebiasaan-kebiasaanne. Cara te ngukur ya sino, lamun sesuai dengan agama, ya kenene adat yang soheh, adat bagus wasina sesuai dengan tuntunan agama. Laguq lamun menyalahi, lamun menyalahi, jelas sino adat si ndeqne bagus, ndaq tepantok mati, "Aku ndeq kula beradat, aku ndeq kula beradat," ya, sang ndeqne bau sine ndeqne beradat laun ndih. Jelas sino araq doang adat-adat, artine adat kebiasaan. araq kebiasaan dengan barat, araq kebiasaan dengan timur, araq kebiasaan dengan Arab, araq kebiasaan dengan Ajam, bedoe doang ya kebiasaan-kebiasaan. Kebiasaan sine tereng tesebut ya aran adat. Misalne ite leq kampung-kampung sering ngenang rokok. Rokok sine nyambung persahabatan. Tesade batun rokok nyambung persahabatan. Sebuah kegembiraan leq dengan siq tesade. Laguq ndaq ke tecoba-coba leq kote-kote besar, lamun tenyade dengan cemukne ite penghinaan, you know, karena dengan adat berbeda. Ya, mungkin pada-pada ite, ya, sebagai bentuk persahabatan, keneang ya rokokne, persahabatan. Laguq dengan kote ndaq ke tecoba ya, beda ya sino. Ndih, yang pone Nabi tengenang khaliqin nas bi khuluqin hasanin, berakhlak, ya. Jadi tene terapang akhlak dengan akhlak yang bagus, bergaul dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Artinya, secara usia teukur ndah ya, kance kanak-kanak ngumbe carante bergaul, kance bajang ngumbe carante bergaul, kance dengan toaq ngumbe carante bergaul. Ndaq ke padayang kanak dengan toaq, kancante misalnya dengan toaq umur puluhan taun maraq kanak-kanak, bendeqne pas sino ndih. Harus tekondisiang ya. Ya kenene khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ini hadis tentang takwa si pertama. Si kedua, nah, hadis tentang takwa adalah Nabi ngena usikum bi taqwallah. Ku berpesan leq side pade Nabi ente bertakwa kepada Allah. Sederhana sebutan dengan Nabi ente. Leq awal hadisne dengan sahabat Abi Najih arane, Al-Irbad arane, apa ngena? Wa auzana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan. Ketika Nabi mesen kami, ngena, ya, pesenna kami leq satu nasihat, wajilat minhal qulub, lebih gemetar atin kami. Gemetar kan? Gemetar atin kami leq para sahabat, wa zarifat minhal uyun, ngena, bui kami nangis. Ya, angkan yang pertama ngenang, mun tiang baca hadis ini, kumbekna ampo sahabat no nangis. Ya kumbekna ampo dengan ibadah nangis. Ya kumbekna ampo dengan ngaji nangis. Ya kumbekna. Hah? Mun te baca hadis Nabi, ana usikum bi taqwallah azza wa jalla. Berwasiat side pade bertakwa kepada Allah. Kan biasa kedengeranne. Ya kumbekna ampo nangis para sahabat, karena ia bedenger ngedu ati. Mikirang ngedu ati. Mun dengan ngaji, ngedu akal, ngedu logika, melongkat dengan no. Yen sampeang siq sopoq dengan, siq sopoq mual balik, cernaqne siq akalne pertama, araq ke nasne atau ndeq, araq ke dalilne atau ndeq, berdasarkan Quran atau ndeq. Ye ngedu dalil logika. Nas memang akalne main. Atau sesuai kina kanca akal, temakal atau ndeq. Masih ndeq nebu nangis dengan model sine. Ya, dengan si nangis ketika dengan nasihat, apabila nendenger ngedu ati. Ya, mudah ngedu ati. Makanya para sahabat sine dengar dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam sine, leng sahabat ngenang, "Weh, kami nangis. Gemetar atin kami." Ati tembak. Eh? Si tersentuh ati. Ini luar biasa. Karena sahabat sine ndeq naraq hawa nafsu leq masane. Ndeq naraq hawa nafsu leq masane. Ya sami'na wa ata'na, kami dengerang, kami taatin. Ndeqne sami'na wa asaina, ndeqne kami dengerang kamu, laguq kami ingkarin ndeq. Sami'na wa ata'na. Kami dengerang, kami taatin. Angkan ia bedenger, ia ngedu ati. Yang bepesen Nabi ente para hadirat, ana usikum bitaqwallah azza wa jalla. Ku berpesan leq side pade bertakwa kepada Allah, was-sam'i wa ta'ati, dengerang bareng taatin. De pade dengerang bareng de pade taatin leq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa in ta'ammara alaikum abdun, walaupun si nyuruh ide pade seorang hamba. Ngena pesan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu may ya'ish minkum. Ya, fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Apa artinya tene? Laun da pada gitaq lamun belo umur da leq Nabi ente. Lamun belo umur da pada, lamun ku juluan mate mare basante sine, fasayara ikhtilafan katsira, we daida perbedaan-perbedaan. Coba lagi. Fasayara ikhtilafan katsira ngene, we daida perbedaan-perbedaan. Le usul berbeda, le pekih berbeda. Termasuk ilmu nahu no dengan belajar nahu berbeda nah ya. Araq nahu Basrah, araq nahu Kufah. Berbeda. Ikhtilafan katsira. Eraq de gitaq leq Nabi ente lamun belo umur de ngene, lamun kah ninggal dunia leq Nabi ente sine, fasayara ikhtilafan katsira, lueq daida perbedaan-perbedaan sine. Insyaallah selapuq tewah daita. Beruq nara dua doang kaco balu. Padahal laeq te ngaji empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Beruq nara dua luar biasa. Apalagi ne telu, apalagi ne empat. Ya. Beruq nara dua wah kaco balu wah. Ndeq man dateng tetaoq dengan Syiah. Ndeq man dateng malah dengan Ahmadiyah. Ndeq teman la ilaha illallah. Ha? Yang pernah Nabi fasayara ikhtilafan katsira. Eraq de gitaq dengan Nabi ente sine, lueq perbedaan daida. Kedakan dengan oleh Nabi, fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin. Da ikuti carangku barang da ikuti cara khulafaur rasyidin al-mahdin suah mau petunjuk. Addu alaiha bin nawajis. Da gigit ya ngedu rahang da. Gigit ngedu jangel deng. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Ikuti carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Mun de ngaji ya, dengan ngenang khulafaur rasyidin. Mun de kaji sai ngenang khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nabi ente ndeq nuah ngenang khulafaur rasyidin sine Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ndeq nuah Nabi ente ne. Ndaraq dalilne ngenang khulafaur rasyidin Abu Bakar, Utsman, Ali sine. Ungkapan Nabi benar, khulafaur rasyidin. Sai khulafaur rasyidin sine, si nyebut ya dengan sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ine ling dengan si idup le mudine. Nabi ente hanya ngenang khulafaur rasyidin. Ndaraq hadis ngenang si kenene khulafaur rasyidin. Ne laguq Nabi bene wah ngenang lamun ku ninggal ne ganti aku ndeq naraq riwayat dengan. Ndeq naraq ngenong kene. Ya, ndeq naraq ngenang lamun ku ninggal ne jadi pemimpin, ndaraq. Laguq sahabat nggitaq. Pada waktu Nabi sakit, gantine si Abu Bakar. Ino, nyampe Umar ngenang, ne aku piaq ganti Nabi waktu Nabi ninggal dunia, kosong kepemimpinan. Alasanku miaq ye ngene, pertama, ye kance Nabi hijrah tipaq Madinah. Ye pertama kali tame Islam. Lamun sakit Nabi, ndeq naraq ite jari imam. Ye jari sebuah isyarah bahwa Nabi mercaya ye ngene. Enggak ketika Nabi ente ninggal sine, gantine si sahabat Abu Bakar Siddiq. Ingetang Nabi ente ndeq nuah ngenang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sebagai khulafaur rasyidin. Memang ungkapan khulafaur rasyidin sine hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ine leq muq tiang ngaji, muq tiang ngaji waktu tiang kuliah laguq ine. Mengaji tafsir ine, ndih, te kuliah. Makna ine ya khulafaur rasyidin sine, selapuq te khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Selapuq te jari khalifah leq muka bumi sine. Laguq jarang rasyidin, si mau petunjuk, si bedoe ilmu. Si kenene khulafaur rasyidin secara luas adalah para ulama, ngene maran. Secara luas, khulafaur rasyidin sine adalah para ulama dengan si bedoe ilmu. Ya kenene khulafaur rasyidin. Ndih, laguq lueq te khulafaur rasyidin masih kena masih ndah mbe ya. Abu Bakar bedoe ilmu, Umar bedoe ilmu, Utsman bedoe ilmu, Ali bedoe ilmu. Yang pernah sebut khulafaur rasyidin. Tame masih ndah ya sinom. Jamaah sekalian, tentang sine jadi kajian te sine, cara ne memahami alaikum bisunnati wa sunnatil khulafaur rasyidin, tiang contohang, ndih. Araq sunnati, araq khulafaur rasyidin. Tiang gaduh hadis kena ita malam Jumat, jemaat ta pada bejumat, hadis riwayat Bukhari lengan Saib. Apa ngena? Kana nida yaumul Jum'at awwaluhu iza jalasal imam alal mimbar. Apa artina? Le jelo Jumat pertama kali Jumat sina. Ya, jadi dengan mimbar, imam sina muna taek atas mimbar, beruqna yang ngebang taek imam le mimbar. Ala ahdin Nabi, le masa Nabi, wa Abi Bakrin, le masa Abu Bakar, wa Umar, kanca masa Umar. Perhatian bareh perbedaan kecil, ndi? Hah? Falamma kana Utsman, le masa Utsman bin Affan, wa kasrun nas, dengan semakin luwe. Zadan nida asalis ala Zahra, rumbuqna ngebangno jari telu kali. Perhatian, le masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar dua kali. Ngebang kanca kamat. Ya kena dua. Kamat ni azan ya kata orang hadis. Ngebang, ya ngebang, taek mimbar ngebang, taek khatib, bareh kamat masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar. Le masa Utsman bin Affan, rumbuqna jari telu kali. Ngebang pertama, ngebang kedua, kamat. Ini. Kajine si ulama, yang kan dua ulama sering tiang nyampeang ya, araq arana Albani, araq arana Utsaimin, ulama baru-baru nengken. Ya. Apa leng Albani sina ngebang pertama sina muhdas. Ngebang pertama sina bid'ah ngan. Amdena. Nongkatna. Ya kumbekna karena ngadu tekstual aran. Tekstual, teks hadisna sina, le masa Abu Bakar, le masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar, le masa Utsman, rumbuqna ya. Tas ndi. Ini, leng Syekh Albani, le dalam kitab arana Aqidah Wasithah, karangan lengan Utsaimin, mufti Mekah sina, apa ngena muni ya'ti rajul laisa syai'an minal ilmi. Mara basat araq dengan nengke, ya bodoh ngena. Ndara ilmuna ngena. Menongkat Utsaimin dek tiang ngena anu. Pada ulama ni sini. Ya, dia ngerti ngena. Fayaqulu anal Jumat awalan bid'ah. Parana ngebang pertama sina bid'ah. Leng Utsaimin. Li'annahu lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ngebang pertama sina bid'ah. Fanaqulu, ngena ku jawab ya leng Utsaimin sina, sunnat Utsman sunnah muttabi'ah. Si gawena si Utsman sina sunnah si wajib ta pada ikutin. Ngenongkat ni, eh? Lam tukhalif sunnat Rasulillah, ndeqne bersalahan kance sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakum ahadun minas sahabat. Waktune ngeromboq ye si Utsman bin Affan sine, satu pun sahabat ndaraq beni nyalahang ye. Ndaraq beni ngenangkan de miaq-miaq. Lam yakum minas sahabat, satu pun sahabat ndaraq negur sahabat Utsman bin Affan. Ya, lam yakum minas sahabat, ngena nyebut ye si Utsaimin. Ya, sapa sebut neng Utsaimin sine? Bahkan lanjutanne ngenang, wa huwa minal khulafaur rasyidin, Utsman sine adalah bagian lekan khulafaur rasyidin. Amara Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ittibaihim, Nabi nyuruh ite ngikutin ye. Nabi besuruh ikut carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Angkan tene tiang baca ye, ngumbe araq yang kita secara teks, araq secara konteks, nah, pada bahasa maknawine. Albani ngitaq ye secara tekstual, zahir nasne, nyatane Nabi, Abu Bakar, Umar sine nggak due ngebangne. Laguq tene Utsaimin ngitaq ye sine, lanjutanne sunnatul khulafaur rasyidin. Sengaja tiang sampaikan akhirne jelas ite pada no ye ndih. Tene mun tiang baca ndah ye, Utsaimin sine leq suatu sisi ngenongkatne, leq kitabne selain aranne Al-Ibda fi Kamalis Syar'i, bid'ah-bid'ah dalam agama, mare basante. Apa ling Utsaimin sine? Kullu bid'atin dhalalah. Hadis jelas nangno kullu kulliyah amah. Kullu kulliyah amah. Lapat kullu sine kulliyah amah ngene. Apa ba'da hazihil amah nyebut kulliyah? An tanqasimul bid'ah ila aqsamis salasah au khamsah. Mun ngene penjelasanne ngene araq doang bagi bid'ah no jari telu, jari lime ngene. Abadan la yasih, selamene ndaq benar. Ini ulama penongkatan. Kan sering tiang nyampeang ya, lamun tesimpulang ya, lamun te ngadu pendapat lengan Satibi dalam kitabne Al-I'tisam, marang kitabne sekitar 700 lebih halamanne, enggak sekeq model lengan bid'ah nu. Lamun Syafi'i dua ngene, lamun Sayuti, bahkan sampai Ibnu Hajar Al-Asqalani, sampai pita, apa, uleq ya tipaq hukum siq lime nu. Hukum siq lime nu. Ya, ini tipaq nenguleang ya. Ya, si Syekh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jemaah sekalian, apa pentingnya sini? Saat-saat sini, lueq bid'ah-bid'ahang. Padahal menurut pendapat tiang hanya perbedaan pendapat mazhab. Ini penggita. Hah? Perbedaan pendapat mazhab, laguq doang wah salahne, dosene, ketikane, apa arane, nyebut sesuatu siq gawe sedengan sine adalah semacam bid'ah. Ya. Nu kesalahan aran. Ndih. Maka dalam hal sini, ketika tersebut di hadis ini doang berbeda. Dua-dua ini ulama nengke, ulama zahir, dua-duane berbeda pendapatnya tentang sini. Coba tebaca, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidina min ba'di." Suruh si Nabi, kedakan lueq perbedaan sini, enti ne. Carangku kanca cara khulafaur, apa kenane? Jemaah ngebang ite telu kali, ite nurut hadis sebenar. Nah, si nyuruh ite nurut khulafaur rasyidin adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas, ndih. Aku nengke jela ilah. Angkan piaqne jari modal kene tiang ibaratang marengene. Ya, mare base no dengan si ngaji hadisne seharusnya luas pengetahuan yang tiang. Nah, luas pengetahuannya tentang hadis, ya, ampun bani ngenang ini bid'ah, harus luas sebenar. Lamun hanya membaca golongannya, baca kitabnya sendiri, baca mazhabnya sendiri, sangat jauh ia dengan hadis ini. Jangan-jangan merongkat dengan no maling teriak maling anu jari. Eh? Be maling teriak maling, maran dengan bid'ah laguq ie paran lueq gawe ni jemaah. Lueq gawe ni masih dah. Eh? Istilahne sinu. Ndih, ndeq tepiaq jari keuntungan duniawi. Benar hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, benar hadis ini. Laguq toq nenokolang ye sino dengan beduwe dalil. Ini masalah, ya. Maka sering tiang selapuq bembe tiang nang tetep dese dule hadis no, pembahasannya perlu de pada teliti. Ndeq tekanggu nolak hadis, "Inna likulli bid'atin dhalalah," laguq kanggu tetolak lamun salah pengertian. Maka kanak-kanak no kebetulan yang ngaji Aswaja, kebetulan materinya tentang Khawarij. Tiang nyampeang tentang firqah Khawarij. Dengan Khawarij sino benar. Benar apa na ungkapan na la hukma illallah. Ndeq naraq hukum si paling benar hukum lengan Allah. Benar semboyan. Sai-sai ngadu hukum selain dengan hukum Allah salah. Benar ucapannya. Laeq sahabat Ali ngeno Ali sino kang ngene bahasane. Apa jawaban Sayyidina Ali? Benar ongkatne, laguq praktikne salah. Dengan Islam kapirangne, ya, dengan Islam kapirangne, lamun ndeqne pada kelompokne kapirangne kanggone semate, padahal ungkapanne la hukma illallah, ndeq naraq hukum yang paling benar adalah hukum datangnya dari Allah. Ya benar ucapanne, laguq praktikne sine salah. Pada barang nengkene, maka kena tiang jemaah luar pe, Ndeq tekanggon nolaq sunnah siq tetolaq pemahaman Wahabiyah ne. Lamun salaq laguqne, lamun kenaq ndaq salaqang tiang. Lamun salaq lurusang ye, lamun kenaq ndaq parane salaq, berarti ite salah. Ndeq tekanggo nolaq sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam siq te pade tolaq sino pemahaman yang salah tentang sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tiang beri kesimpulan, mun baca hadis ini harus lueq baca hadis, ake ndaq ne keliru maran batur, gawe pegawean ndeq ne bedasar hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, ini ittaqillah si kedua, nggih. Ini pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir hayat. Nah, si kedua pesan Nabi ente as-salat. Salat ngene. Dengan Al-Quran, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Daripada pelihara selapuq sembahyangna, termasuk sembahyang wusta. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ketika tenyebut wusta sine jari daya tarik teh. Ya, memahaminya. Wusta ngene salat terbaik. Dalam sebuah kitab aranne Kasyful Asrar aranne, apa ne salat al-wusta sine? Ya, lapatangne si todokte, hakikatne teme tipaq atinte. Ya, kenane salat al-wusta. Maka menurut ulama tafsir, nafsirang ayat sine, salat al-wusta sine, salat asar, salat subuh, salat isya, salat subuh. Dalam pengertian leq waktu salatno. Laguq pegawean salat si tegawe sine, salat al-wusta sine wah taek, wah ie lengan salat zah syariat atau ahli sunnah wal jamaah. Hadirin, perhatian hadis Nabi ente ketika tengenan salat, ne muttafaqun alaih, ittifaq dua imam hadis, Bukhari kanca Muslim, "Inna ahadakum idza qama fi salati fa innahu yunaji rabbah." Lamun daripada buteng gawe sembahyang sine, ingetang ida sedang berbicara dengan Allah. Fa innahu yunaji rabbah, sasina ida sedang berbicara dengan Allah. Maka ling ulama ketika tepadang gawe sembahyang, ingetang si empat. Pertama, at-takbiru bi ihsan, takbir dengan cara bagus, sesuai dengan tuntunan agama. At-takbir bi ihsan, takbir dengan cara bagus. Ling ulama pekih, 16 syarat takbiratul ihram, leq kitab Safinatun Najah kitab beciq ne, ndih. Ya, lagi ling ulama tarekat, dengan si belajar tarekat, empat syarat lengan takbiratul ihram. Ndaq keteremehang dah ino. Ya, lamun hanya dengan merhatiang, ngene cara takbirne, lapat Allahu Akbar, ndaq rombuang yau, ya aran syarat menurut pekih. Laguq dengan si takbiratul ihram, ngetang pat, ihram, mi'raj, munajat, tabdil. Ihram ketika takbiratul ihram no kosongang, ndaq teberusaha ne, ndaq teinget selain lekan Allah. Yang pedalilne sine, "Wadzkur rabbaka idza nasita." Jawabanne ngumbe? Ndaraq lain jawabanne harus tebelajar usul. Ndaraq kenene gin tengaji nang inget Allah laguq ndeq ne belajar tauhid. Eh? Carante no ine belajar tauhid, belajar carante merasakan keesaan Allah. Piro ne tembaca kitab nu? Ya, ampoq tesampe, ampoq temudah tebaca ya sine. Ya, laguq lamun ndeq tebelajar tauhid, muntah belajar tauhid, terus ampoq tebelajar arane ilmu ketuhanan. Secara umum, ndeq tegin tao beritung matematika lamun ndeq tebelajar matematika. Ndeq tegin tao aran pelajaran IPA lamun ndeq tebelajar IPA. Ndeq tegin tao wah Tuhan lamun ndeq tebelajar ilmu ketuhanan. Ino kene no. Eh, harus tebelajar tentang sino. Ndih, yang pernah sebut ya tene, silahkan betaoq no wah ino, ya. Laguq tiang berharap ndaq nengeno-ngeno doang sembahyang te tekang ya. Ndaq ne syariat doang, penggita awak doang, tekang ya, mun te sembahyang tiang ate ndah kedu. Ndah hanya ngedu anggota, ate. Ate no kedu sino. Ndih. Sembahyang ngedu ate. Ini si pertama, Si kedua, al-qiraatu bitafakkuri wa tafahumi, bacaan-bacaan te sino harus te pada tafakuran, te pada pahamin. Insyaallah selapuq te mentang kita, alhamdulillah, kita baginya kerame. Ndeq ngaji Sabtu, Ahad, Jumat, kedune Jumat no ngadu bacaan-bacaan sembahyang. Bagus sino. Langan beci ajarang. Nah, laguq lamun tuah masa beci ngeno doang. Mun tuah anu taek tao artine, tao maknane, tao maksudne, mafhumne. Ino taekang ya sino. Ya, yang pada sebut ya, al-qiraatu bitafakkuri wa tafahumi, bacaan-bacaan te sino tepahamin bareng tetapakurang apa sita pada baca no. Karena lamun ndeq tao tebaca sino, aranine sembahyang mabuk. Quran ngenang, "La taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Ndaq de pada hampirin sembahyang dalam keadaan mabuk sehingga de ngerti apa sida pada baca. Tengerti apa sida pada baca. Dengan Allahu Akbar sampai salam no te pada ngerti. Ketelune ruku sujudne sempurna bareng apa aranne te pada salam sambil naraq rasa takut. Engkau mau dengan ngerti dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, ya, Imam Nawawi sunat ling Imam Syafi'i ngene, ketika naraq dengan baca ayat, "Alaisallah bi ahkamil hakimin." Sunat ite sin denger ia bejawab ngenang, "Bala wa ana ala dzalika minas syahidin." Sai tao baca jawab ya dengan sing ngerti. Sai ngadu ya Nabi. Nabi sino dalam hadis, lamun araq ayat-ayat rahmat bacane ngene, mentelah ya semendaq, ya ngumbe, ya ngendeng tipaq Allah, mudah-mudahan nemu rahmat sino. Ya naraq ayat-ayat azab pun mentelah masih Nabi, ya ngumbe, ya berlindung kepada Allah, mudah-mudahan nejaoq lengan azab sino. Angka mun ndeq tepaham kan, ndeq tetaoq tendeng. Tengerti, ndeq tengerti apa sita pada endeng. Ya kena al-qiraatu bitafakkuri wattafahumi. Jemaah sekalian, ya, tentang salat ini pun, leng keterangan hadis kursi, mudah-mudahan tebunga malang, ya. Sereng te sembahyang ino ngena leng firman Allah, dengan siku terima sembahyang ne sino, mimman tawaddu'a li uzmati, terus ia tawaduk terhadap kebesaranku. Ndak semakin te sembahyang, semakin te sombong, semakin tangkuh, ya, ndak dengan no. Dengan si sembahyang, dengan si terima sembahyang ne, leng firman Allah dalam hadis kursi, pertama dengan si tawaduk terhadap kebesaranku. Walam yastatil ala khalqi, si keduane dengan si ndeq newah ngakalang makhlukku, nipu-nipu makhlukku. Ya, ini pacun te sembahyang di tuah ninggalang ya. Aku mohon maaf, ita girang-girang nipu doang ndak dengan. Ya. Kan mun araq dengan masih sembahyang doang yang baca hadis ini, masih ya girang nipu. Masih ya nipu dengan, masih nipu makhluk Allah. Tandane sembahyang ndeq man terima, mun tebaca secara mafhum mukhalafah leq hadis kursi sini. Karena dengan siku terima sembahyang ne, leng firman Allah, pertama dengan si ngerendah terhadap kebesaranku. Si kedua ne sino dengan si jeraq wah ya ngumbarane ngakal-ngakalang hambangku leng firman Allah no. Terus mbe si ketelune sino leng firman Allah dalam hadis kursi, walam yabit misran ala maksiati, kuranginne maksiat no wah. Mula biasa ino kurang, bak ketinggalang ne ya. Nengke ne sembahyang, jera-jera ya malek begocek, nengke ne sembahyang, turun malek nginem berem mah. Mbang ku nerima ya. Ya. Siaran dengan si sembahyang no, terima ne sembahyang ne, leng firman Allah dalam hadis kursi, jadi dengan si ninggalang maksiat-maksiat no. Wa qat'in nahar bi zikri, nah terus bertambah zikirne. Ya, bertambah ingatne tipaq aku ngene. Wa rahimal masakin. Kangen dengan si miskin. Wa ibnis sabil, dengan dalam perjalanan. Wal armalah, para janda-janda. Wal musab, bareng dengan si musibah. Ini keterangan hadis kursi ni. Ya, dengan siku terima sembahyang ne sino, dengan si ngangen dengan miskin, dengan si ngangen ibnu sabil, dengan si ngangen armalah, bareng dengan si ngangen dengan si musibah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bait hikmah mauq tengaji laeq, nggih. Ajarne ite hikmah sujud pertama ngaku diriq ite asal tanaq, sujud siq kedua kembali tipaq tanaq. Artine ite idupine wah mere ibarat di dalam sembahyang, ite duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud. Eh? Duduk antara dua sujud sine, bacaanne sine memang sunat hayatne. Laguq perhatiang ya. Nilaine bait tiang, "Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Terapang leq kehidupante. Sisi nerapang ya, ya kenene sembahyang daim. Ala salatihim daimun. Daim secara zahir, nilai-nilai sembahyang sine terapang te leq luar sembahyang. Pertama, "Rabbighfirli." Ndaq ndeq te pade ngendeng ampun tipaq Allah. Ya, angkaq jerah ite sembahyang bareh, Nabi ngenang istaghfarallah salasan, de istighfar telu kali, istighfar. Ulama bareh ite istighfar pertama, sane araq kesalahan todok-todok te, ngene kan? Ya. Istighfar ane no, lamun istighfar kedua, araq ke atente, wah, yang ngene-ngene atente. Ya, istighfar siq ketelu no anggotante, kan mudah-mudahan ino istighfar dengan ulama yang pun seru telu kali istaghfarallah salasan. Yang pertama, "Rabbighfirli." Ndaq lupaq ngendeng ampun. Idupine wah dosa wah ine. Wujuduka dzambun la qiyasa lahu li ghairi. Araq tesne dosa wah sine, ndeq naraq kias bagi lainne. Siq keduene, "Warhamni." Apa ti warhamni sine? Sebarang kasih sayang. Yang pepengajian dengan toaq laeq sine, siq aran kunci Al-Kautsar sine, Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ndeqne taoq hikmahne sine, mun ndeqne taoq ine, ndeqne taoq sine mbukaq telage Al-Kautsar, telage Nabinte. Bismillahirrahmanirrahim. Rahasia telu, telu mimne. Bismi sekeq, Ar-Rahmani dua, Ar-Rahimi telu ngene. Apa kenane sine? Al-Kautsar sine bukaq siq bismillah, sebut terus nama Allah. Ar-Rahman, pemurah. Ar-Rahim, kasih sayang. Lamun daraq sine ngumbeang kunte gen mauq nginem telage Al-Kautsar. Bismillah, terus-terus menyebut nama Allah. Ar-Rahman, bersifat pemurahlah sebagaimana Allah. Sifat jamalnya silahkan. Ar-Rahim, kasih sayang. Yang penting ngenang, "Warhamni." Sade kaji jiwa kasih sayang, ya Allah. Sebarang kasih sayang, ndaq nyebarang kebencian-kebencian. Siq tesebarang adalah kasih sayang. "Rabbighfirli warhamni." Sebarang kasih sayang, no. Angkan tiang leq luar-luar, pelamun tiang ngaji Wahabi, ndaq paran tiang benci nin tiang. Kangen, caran tekangen sine ngumbe. Empe tiang gambarang ye. Mbe gambarang ye? Araq ide bedoe anak. Anak de mele Honda. Araq dengan besadeq beli Honda, araq nine besadeq bentuk kangenne. Nengke misalne sadeq de Honda ning tiang. Ampun kadu ye sekolah, nine sekolah. Sembalu nanengne. Oh, pada nanengne. Kan ide nyelakaq anak, ide kangen, ya aranne. Cara kangen no berbeda. Kali tempat-tempat anu, mbe-mbe araq terlalu Wahabi, tiang wajib tiang sebutang ide Wahabi no, akeq tebareng-bareng naoq, ya. Hah? Mun salaq, lurusang len tiang. Ndaq tedoang ye, mun tedoang ye. "Man sakata anil haq fahuwa syaitanul akhras." Sai-sai de satu ilmu naoq ye bahwa taoq de salah, tedoang de salah, paranne ide setan paku ngene. Ndaq jadi setan paku, laguq lamun salah, lamun kenaq, ndaq salahang ye ngene masalahne. Deh, yang penang warhamni sebarang beda cara antangkan kasih sayang. Ya, beda ya, mudah dia ngerti, kumbena penengeno, kumbena penengeno, ba, dia nara kuasa entah. Ya, sekuat-kuatnya dia dalil, lamun dia na syahdu memang sekat. "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Kewajiban sampeang doang. Sampeang ya. Pira kali diitung, pira kali nyampeang. Ini kereng itu nyampeang. Ya, sampeang doang. Laguq siaran dengan kafir sino leq firman Allah, "Sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya padane teperingetin ataupun ndeq teperingetin, padane ndeqne sedu lamun wah ndeqne sedu, lamun wah kafir. Ya, laguq kewajiban ino sampeang doang. Ya, sampeang. Tugasnya adalah nyampeang. Kan tiang harap mun tiang nyebut ya Wahabi, nyebut si Amut apa sino, ite ngelurusang si salah. Karena lamun te gitaq la ilaha illallah. Nggih. Hah? Mun te gitaq ne manuk dengan dalil kan keliru ya, dengan beda dalil, dan dalil kan kesalahan-kesalahan sino. Ya perlu telurusang. Kan warhamni, yang kita membaca sembah dalam sembahyang tu warhamni sebarang kasih sayang, ndak nyebarang kebencian. Pira wah? Dua. Rabbighfirli warhamni warzuqni. Ite ngendeng rezeki. Kadu firman Allah, "Fa idza qudiyatis shalat fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Lamun dah pada selesai ibadah, betebaran. Hati-hati para hadirin hadirat, subuh yang Nabi entes ino. Ya, fayaghdu negita leq waktu subuh, ya, fabai'u nafsah au ahlaka dunah. Negita leq waktu subuh, araq dengan jual diriqne tipaq Allah, araq dengan binasayang diriqne tipaq Allah. Mbe dengan jual diriq tipaq Allah, jam 4 wah uras wah ya. Uras jam 4. Kadang-kadang ndeq neman jam 4 uras sembahyang malam, ya. Terus ya, pada siapa untuk sembahyang subuhne. Dengan jual diriqne lemaq-lemaq wah, ini aiqne wah. Ya, terus ya, apa arane? Toharah. Bersihan diriq, ganti pakaian di sujadah, tek tipaq masjid, tipaq musala. Dengan jual diriqne tipaq Allah. Si kedua ne araq binasayang diriqne. Ndeq neman ngumbe-ngumbe wah lalo meken. Wah, ai. Binasayang diriqne. Heh? Ndeq neman gawe kewajibanne, lalo tipaq imel. Pas laris, lupaqne ibadahne. Hati-hati ne. Nabi ngenang fayaghdu sudah datang kita leq waktu subuh, leq waktu kelemaq kita ngene. Dua model manusia, araq dengan jual diriqne tipaq Allah, araq dengan binasayang diriqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkan temu warzuqni sine, dengan Islam no mete rezeki. Engkan Nabi ngenang al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'min dhaif. Mukmin dengan beriman si kuat, dengan beriman si kaya, si mampu sino lebih tercintai insya Allah ketimbang dengan si lemah-lemah. Nah, kumbeqne, karena bau ye besade dengan harta bendane. Yang pada cinta insya Allah dengan si mukmin si kuat sino. Ya, kan firman Allah sino. Ya, mutana warzuqni, ndak tengolo-ngolo bertebaran di muka bumi. Nggih. Laguq ite ngukur diriq te. Lamun baken akhirat sino gen kalah, mundur sekeci, ad-dunya bahrul amiq, dunia sino laut si sangat dalam. Laguq lamun te mampu seimbang, te metele firman Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Terus doang, ite ngukur diriq te wah. Ha, lamun bakalan gine rugi akhirat te mundur. Mun te mele selamet. Mundur kecik berarti apa arane, mun te lanjutang ya bareh rugi akhirat te sino. Yang pada sebut ngenang warzuqni. Leq masa Umar bin Khattab araq dengan ngulu leq masjid sembahyang-bahyang doang. Ketuanin si Umar bin Khattab, si nyade de mangan ngene, semetonku ngene. Apa jawab Umar bin Khattab? Bagusan semeton de bareng ide. Heh? Bagusan semeton de bareng ide. Oh, lueq ayat Quran jemaah sekalian nyuruh ite, di antaranya, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, la tansa nasibaka minad dunya." Yang keterangan, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Lamun de begawean, seolah-olah hidup selamene ngene. Ya, dia hanya sengun tu jemaq sampai mingguan bulanan, silahkan ngene. Mun de gawe ibadahne, seolah-olah yen te sembahyang Isya nengke, seolah Isya ente Isya terakhir wah sine. Angkun ngumbe, angkun penyerahan diri te, uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham nggih? Ha? Nengke jeraq ngaji, ba, istirahat, karena wal laila libasan, karena bahwa malamnya sebagai libas pakaian, istirahat. Lemaq, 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 jelas maq subuh ngelamang, mete rezeki no. Islamnya demen kita dengan si mete rezeki no. Kan wah tenyaritang kan, ya, si tantan dengan luar lah. Kan tiang lalu tipa bil tiang. Saya ini, nyepe tiang tuh di Lombok Tengah. Lombok Tengah ni mete rezeki. Anak Ina Marwah kena ndeq. Ih, mami noh ngene. Lombok Tengah anak ngene. Alhamdulillah, beto na rezeki silahkan. Pete rezeki sino. Ajaran dengan Al-Quran, ajaran dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kena warzuqni, wahdini ngentana, Neneq sade kaji petunjuk, petunjuk agama, ngumbe caranta mare ngaji sine wah ya. Ngumbe caranta wahdini lamun ndeq te pade ngaji. Wahdini sine bentuk kajian te pade. Ndih, engkan tiang berusaha tiang no sembahyang no, kira-kira lueq te bahas sembahyang tene, yang penting jaq bareng bahas ya. Termasuk luar-luar ndah, aku araq dah narik tiang sembahyang, sembahyang, ndaraq masalah, karena bilang jelo sino ndih. Aku tiang mohon maaf ya kumbe ne jarang tiang bahas ya sino, leq antarane ake ndaq lueq pendengar de laun. Lun lueq pendengar de tentang sembahyang araq perbedaan, bingung ide laun. Nah, ini masalah. Heh? Ini tau permasalahan. Nah, yang pete jarang bahas ya. Ngeno, akhirnya ini mudah bahas-bahas ini. Aku tiang berharap ya ilmu sine wah was ite syukur. Ndih, araq zahirne, araq batinne ndah silahkan. Tiang berharap ndaq de pade belajar zahirne doang, batinne ndah site pade pelajari. Mudah-mudahan ite wah no ya terus berhasil atau ndeq. Nah, apakah mbe te tokol? Mun tiang baca keterangan, mun te basi ngadu pegawean awak, syariat aranne, lamun mulai dengan atin te gawe ya, ya aranne mulai te sembahyang tarekat narane sino. Ya, atin te milu terus, atin te milu ya. Lamun dia milu atin no berarti tetep ya sembahyang syariat doang. Mun milu atin no, wah tek sembahyang te tipa sembahyang tarekat no. Lagu lamun ngatur de napas dalam sembahyang, tek sembahyang hakikat no aranne. Nuh. Heh? Mbe sirehne, lamun secara syariat, pekih, soh tegawe rukunne, ndaq gawe batalang, sah wah ya secara hukum pekihne, silahkan. Lagu sisi belajar batin Nabi ngena as-sholatu nurun, sembahyang cahaya. Lamun ndeq neman muq cahaya no mesi, ndeq neman bau sembahyang tarekat hakikat. Nah, ino petene, si petene cahaya. Hadis as-sholatu nurun, sembahyang cahaya. Bahkan secara zahir pun hadis Nabi, lamun teteh tipa masjid, tipa musala lagi sembahyang, berdoa, "Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa fi amami nura." Cahaya. Ya Allah, sade kaji cahaya, aten kaji cahaya. Yang dengan kaji cahaya, peju kaji cahaya. Karena sembahyang cahaya. As-sholatu nurun, sembahyang sino adalah cahaya. Aku dengan si ahli sino ndi. Lamun ite kan masih ngatur, ne cara takbir, ne cara, silahkan syariat narane. Lamun de ngatur atin de sino, tarekat narane. Lamun de mulai ngatur napas sembahyang no, ya arane hakikat narane sino, makrifatne sino, si terakhir ne sino. Ya, beda menjadi ilmu tes tapu ten. Ndi. Nah, ini tentang ibadah salat. Nah, lagu wah, semaiqne due wah, saq nyemaq tesambung ndih. Wah, jam 8 kurang 10 menit wah ini. Kan pecat rese nah. Hah? Benar due kan antar sampai 6 ndih. Pecat rese. Tapi ini aja luka. Ini adalah lalu ndih. Semaiqne wah sini. Lun tesambung insyaallah. San araq pertanyaan, sade araq cukup araq 5 menit doang ya. Pertanyaan, ya. Ya, nah. Mbe ya sembahyang ati nu. Nah, nggih. Ya, itu berari. Lamun tenyebut ya sembahyang syariatne, pekihne aqwalun wa af'alun. Lamun tenyebut ya atine at-tawajjuhu ilallah bil qalbi. Menghadap atinte tipa Allah. Leq ate. Ya, at-tawajjuhu ilallah bil qalbi wal khusyu baina yadaihi wal ikhlas ma huduril qalbi biz zikri wad du'ai was sana'i. Laguq siq sereng badan itu siq ajinte kan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir. Ya ulama fikih Rafi'i ya pin pendapat. Imam Rafi'i ngenang anu sino. Aqwalun wa af'alun. Deh. Laguq leng keterangan siq lain, siq kena sembahyang at-tawajjuhu ila Allah bil qalbi, na menghadap atente tipaq Allah. Kemudian terjawab ya, mun te menghadap atente tipaq Allah sina, nah, te belajar tauhid. Te belajar ilmu ketuhanan. Beruq te gen tuan. Weh nang ngetuan ite ndah, si mbe kena kunah zat, diri zat, mbe kena nang kena. Nah, ini lamun dia neman belajar tentang ini, sulit gina paham ini. Yang pete jarang nyebut yang nang kiblat syariat, kiblat tarekat, kiblat hakikat, kiblat maripat. Kumbekna ulaq ite dasar ini ngenang taoq diri si empat, awak ta ate te beruq kena paham. Mun ndeq neman, ndeq neman ngerti. Lah kata ngenang apa ndeq neman ngerti. Ndeq. Mula tepecah julu ya, diri sendiri, diri terdiri, diri terperi, dan diri yang terjalan. Beruq ne taoq terus ini, ini. Jangankan empat, Nabi ente dua. Coba baca Quran ke. Hadis ngenang, Nabi ente selama kurang lebih 16 bulan, 18 bulan menghadap Baitul Muqaddis. Ketika sembahyang turun firman Allah, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Hai Nabi Muhammad, wah, ndaq itu ngena menghadap Masjidil Haram. Ribut dengan Mekah no. Lueq-lueq andana Muhammad no. Apalagi disebut yang nang kiblatnya. Ih, kalau ya kiblatnya ya bingung ya kan. Kemudian pada bingung karena ndeq na taoq dasarne sino. Yang no model. Yang pertama ayat firman Allah ngenang, "Sayaqulus sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahil masyriq wal maghrib." Mana bahasa tahai Nabi Muhammad. Muni dengan si bodo-bodo nang kita ida ngena. Sang lueq-lueq andang nang ngena. Wah nandang tonan atene kul jawab ya lillah. Si hadepin te sino adalah Allah. Allah ngena. Kedakaq tengenang kiblat syariat Ka'bah, ndeq te nyembah Ka'bah, sembah Allah. Kenapa liya'budu rabb hadzal bait? Dia sembah si epin bale sine, ndak sembah bale sino ngena. Si epin bale no sembah, cuman ite menghadap ke Ka'bah awak te. Jawabanne, ndeq. Hadir atene tipaq Allah. Bicara ente nah, pelajarin tauhid no kena tauhid, insyaallah. Yang mentah tauhid, insyaallah. Ndeq, be tauhid sino merasakan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Ngono, ya. Ndeq, ndeq ne sah. Baca, pahamin ya. Kurang pun ndeq ne sah. Kamu tenang sok tegawe rukunne. Sok ndaq tegawe siq batalang sah sing ndeq ne sah. Sah wah ya sing bagus, bagusne ndaq ndeq taoq maknane. Kita tek tipaq sholatal wusta. Mun tane ne sah, lalu pire ite sembahyang ndeq taoq maknane ndeq sah ke. Ndeq. Nah, pokokne gawe rukunne wah. Secara hukum fikih Syafi'i 14 ya wah ini. Ndaq gawe siq batalang, gawe rukunne sah wah ini. Apa pesan dengan si ngaji-ngaji ilmu tinggi. Ndaq ke gara-gara ini lun parane dengan ini, ini sah sembahyang, ndaq ke ngena-ngena, tergantung taoq de sino. Ndaq ke paran dengan dia taoq ihram miqat ini sah, ndaq ke ngena. Ndeq. Memang menurut tarekat ni sino berarti tipe itu secara tarekat. Nah, laguq secara fikih sah, ndaq ke ngena dia sah sembahyang dengan selama dia nenggawe siq batalang. Ngono. Perhatian karena. Ya. Mungkin? Ya. Ngetang yang paling ulama ahli isyarah, Allahu Akbar. Laguq leq wah tenjelasang ya. Ngena, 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 ngena sita, ngena ya laguq. Mun tegambarang ya kanca dengan si belajar berhonda, araq ongkat nah. Ya, memang guru nu badai apa, mun tengaji dah badai itu ngena istilah-istilah ngena kan. Badai cara ente. Sebenarnya sino ilmu aranne. Sok tuah mantep, taket, ya, usolli fardal isya'i. Wah, tadi kumpulan petipe jadi kubus, sim 13, 14 rukunne sino, jadi telu, wah, jadi telu piaq jadi dua, kumpul ya Allahu Akbar, bu seki. 14 bagi telu, qalbi, qauli, fi'li. Ne kasatratain, kumpulang ye leq Allahu Akbar. Dahulu sedikit nyebut ye. Akhirnya ta, sai nia dua mut dua ngenang no. Pokoknya lamun tengenang qalbi dua. Lamun tenang qauli lima, lamun tenang fi'li pitu, ya. Kumpulang ye dulu sedikit daripada takbirat. Maksud kumpulang sina, kalau mun tah tahu selapuqna Allah, jari wah. Ya, neka perintah nganu ibadah was-was jarina. Yang penting ngadu ilmu. Lamun tahna Allahu Akbar, selesai. Ilmu no. Ndih, aku taoq jajar komiri ndah. Taoq ya, sai nia dua, ndaq lupaq dah ini. Oke, tetap masang. Mau kena? Ya, sebenarnya ketika sebelum takbir wah mulai wah kehadiran. Yang pada sebut ya istihdar hakiki, menghadirkan zat sembahyang. Ya. Samutena istihdar urufina menghadirkan kelakuan-kelakuan sembahyang dengan kasat, ta'rat, ta'yin. Mun dengan ati, dengan wah dateng, apa ati no, hati si dateng ada ngono. Lamun araq ilmu no, jari wah. Paham nggih? Nah, mesti dongkat ini. Aja ini pertanyaan dah ruan ini, nggih. Nah, kata no ana ya, aku apa? Ini jawaban no. Ya sok tewah kenang minta sembahyang usolli ne memang secara fikih kan berbeda ya. Lalu lamun terang usolli, ita wah ngingetang dirita gin sembahyang. Berarti kita lupa selain ya kan sita pada gawe no. Mentena usolli doang. Atin te menten wah, todoh tengah usolli, yang apa jadi perbedaan kan fikih Syafi'i ada dengan darah dasarnya ngena padahal an-niyatu fil qalbi, niat ino memang Syafi'i niat no dalam hati to. Nah, lagu lapatang ya sunat ngelapatang ya, ya. Nah, lagu araq dengan nama niat Allah belu ya. Ulangin lah sangse dia lalu ya, you know. Karena yang ngaji mada beru belu kajian sehingga pasang niat kena masang menama jarum. Allah. Ailah. Ada kita tengah. Ulangin malak. Allah. Ailah, ya, was-was sarana sina. Ya, sebenarnya lamun ada ilmu ente hadirang siap sholli. Allahu Akbar. Tetap ingat kepada Allah. Ino, ndih.